Podobnie ze śmiercią. Dopiero prawdziwy pogrzeb czyni śmierć ważną. Kto nie jest pogrzebany, nie jest także martwy. To też zwłoki nieszczęśliwca po prostu zachowano poza życiem, ale również nie w stanie śmierci. I dalej, jak pisał Ludwik z Thoma, gdzie jest mediacja, szukajcie tabu. Ja nazywam się Radek Spanier i zapraszam na Kwanty Kultury podcast. Ci, których śmierć nie została poprzedzona i potwierdzona żadnym rytuałem, którzy więc umarli, ale nie umarli, pozostając istotami nigdzie nieprzynależnymi. Nie należą ani do tego, ani do tamtego świata, no i stają się w ten sposób demonami. Takie osoby grzebano zazwyczaj w miejscach granicznych, czyli niebezpiecznych, ale jednocześnie posiadających magiczną moc. Na Śląsku chowa się samobójców na drogach rozstajnych, często pod murem. Była taka dziążka Anna, no notabene Anna, a Anny też jest kościół i obraz i cytała przed zbójami, co by fest się bała, co by zbóje jej nie napadły, to ta dziążka przytuliła się do tego stromu, kaj był obraz świętej Anny i zaczęła żykać do świętej Anny. Korzenie według legend sięgają dużo dalej, ponieważ od czasu powieszenia tutaj obrazu świętej Anny dokonała tego księżna Jadwiga, ówcześnie żona Henryka Brodatego, władcy niezależnego księstwa śląskiego, a teraz święta Kościoła katolickiego.
ten świt, bo wszystkie dusze, które wróciły albo zostały na ziemi, bo one albo ich familie nie dokonały tego, co do nich należy. Stońcie tak, aby w dniu końca waszego żywobycia dla chorąża msza. Jak gołdą pismo, idźcie a głoście, a ja na swojej ziemskiej drodze nie zdążył pójść baranków tyle wiele, żech miał. A i wy żeście nie zrobili tego, co żeście mieli, bo żeście nagrzeszyli. A co, Franciszek się nie biał o klimat, a o naturę. Gańba! A co ja mogę za to, co bank mnie zniszczył? Sznur ci wyglądał na psychologa, Souruniu. Przepraszam, uniósł, że chcę za fest. Cicho, zaraz kibaje kołzanie. Jak wiecie, kościół jest zawarty o dwumaniu. Idźcie i zmajstrujcie mi sa jakiś stół, co by zaś se dokonało. Ja, nie martwcie się, chorążyczku. Ale bym coś zjadła. Takie kości ubite z giwery. To was to chyba jakiś sport. A ty to lepsza. Kłamać nieładnie, córeńko. Wiecie wy co? Wy ino, żeby się zapchać. Ja o przeżycie walczyłam. Co roku my się tu trafiamy i ciągle to samo. Łoszkliwe duchy wojenki, raus mi stąd! I no niełożkliwe. Czarny piorunie. Tfu! A, wyście są nie z tego świata.
Życie nie może ci zwisać. Wciągnięcie to nie zawsze zguba. No, chyba, że w czarne lusterka, ale pamiętaj, samo nic ci nie zrobi tak jak po zaklęciu. Walcz o Heimat tym, co robisz. Ale robić coś nie znaczy pędzić. Nie uciekaj od tego, co najważniejsze. A zrobił żeś to już dzisiaj 2 razy. Dokończ to coś na począt, albo basz robił to wiekoma, że cię diałsi wykończą. Nie przeszło obrzędowo-magicznego rytuału wejścia w konkretny stan, a już umarło. Uznawano je za już nie należące do tamtego świata, ale jeszcze nie należące do tego oswojonego. Dodatkowo według tej całej logiki dochodzi nam kolejna granica, ponieważ żyjemy nie tylko w przestrzeni, ale też w czasie. I tak świt, południe, zmierzch czy północ to granice zmieniających się okresów w czasie dnia i nocy. Wtedy też jest to czas wzmożonej aktywności różnych demonów. Podczas trudnego porodu na przykład kobietę przeprowadza się kilkakrotnie przez próg dla ułatwienia narodzin dziecka. Natomiast jeżeli ktoś umrze, to w niektórych regionach przy wynoszeniu ciała z trumną stuka się tą trumną kilka razy o próg. Wspomniałem